Iawn, mae lot o bethau wedi bod yn digwydd yn y rec fa, de? A beth am heddiw ydy ni fynd â chi rownd i edrych beth sydd wedi bod yn digwydd. Ond fydd y mynediad ar gyfer stafell cymunedol mi, felly ddwch efo. So, fy ma lle fydd y chwaraewyr, fy ma lle mae'r dressing room, so dim fy ma lle mae'r teodau merchaid wedyn. Fy ma fydd y teodau amabal, y teodau dynion, gegin, ond fy ma hwn yw stafell gymunedol. Da ni wedi cyrraedd y rhan o'r siwrna ni lle da ni rwan angen cliria, byrddau, sledu a rhyw ambell o wedyn i roed ein hanes ni a dyna da ni'n trio wneud efo'r crowdfunder. So, yn y gegin byddwn ni angen peth boiler drwy'r poeth i wneud panad a hefyd llestri ar gyfer y gegin gymunedol, felly dyna be mae'r crowdfunder ma'n trio wneud. Dwi'n roch pa mor fach neu fawr ydy'ch cyfraniad chi, mae bob un o'ch cinoga chi at ei hwb cymunedol ni. A hefyd fatha rhyw bonus bach, de. Os da chi'n rhoi cyfraniad, da chi'n mynd i cael eich entro fewn i raffl ar gyfer ennill crys. Tîm cynta'r exam, di gael ei seinio gan bob un o'n nhw'n rili.